LCBN zohtu le ngaitu nan zate in nan kut in phet ṭhan hna. 2023 February ni 15 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Atu ka chim dingmi cu Pating khua chung i hmunhma a khurmi SAC ralkap hna cu hnu ah an pil dih ṭhan timi kong a si lai. Ayawati ramṭhan Pating khua i ummi phungki biakinn cheukhat hna ah hmunhma a khurmi hna cu hnu ah an pil dih ṭhan tiah theih a si. Mihi kong he pehtlai in khuami nih an chim dan ahcun SAC ralkap hna cu an duh paoh in an um. Zu an ding in ei, an ri, cun angkalo in an it tawn. An duh dan paoh an um caah hin kan biaknak he ai khalh mi a si. Cucaah khuachia muithla nih a ṭhih tawn hna i an lung um dam hman lo, an molmok tawn i cucaah cun atu bantuk hnu ah an kirnak a si tiah khuami pakhat nih a chim theih a si. Mah hmunhma an khurnak hna hi Pating khua i a ummi phungki biakinn cheukhat le an para pawl hna ah an umnak a si i hi an umnak an hmuitinh cu democracy uknak a aupitu minung hna kha tlaih in le chiahnak ding ah a rem caah atu bantuk an umnak a si kong zong theih a si. Cuka khua i ummi sang tampi i a ummi hna cu an hnu ah an pil dih ṭhan kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu CDF Palawa nih zeitik caan poah ah SAC ralkap he tukdohnak a chuah khawh caah hin khuami hna i ralring u law tiah cathanh an chuahmi kong a si lai. SAC ralkap nih Chin ramkulh Palawa peng ah thazaang tampi in rallam sial aa tim. Cu pinah a thazaang ralkap thazaang tampi a chap caah hin zeitik caan poah ah raltuknak a chuak khomi a si tiah CDF Kanpalet nih February ni 14 ah khan thawngthanhnak le theihternak a chuah theih a si. A luancia February ni 12 zongah khan Yakhan ram Chohdaw in Navy ralkap minung 100 hrawng cu SAC ralkap nih tilawng nganmi pahnih in a thiar hna theih a si. Cu a thiarmi hna pahnih cu Palawa i ummi Battalion 289 ah motor pahnih in a va thiar hna i Sami khua i an umnak hmunhma ah thazaang an va chek hna zong an langhter hmuh a si fawn. Atu ahcun SAC ralkap hna cu Palawa peng Sami khua pawng i a ummi khua pathum hna zongah ralkap thazaang 120 leng cu rallam an sirter hna theih a si. Cu pinah Matupi, Sami, Palawa lam karlak i a ummi khua zeimawzat hna ahcun SAC ralkap hna cu hmunhma an lakter hna i atu an kalter cuahmah hna lio a si zong theih a si caah zeitik caan paoh ah raltuknak hi a chuak khomi a si tiah CDF Palawa nih an thanh. Cu bantuk cun khuami hna cu umkal le khualtlawn timi pawl kha i ralring ding in CDF Palawa nih cun thawngthanhnak le ralrinnak caah a thanh hna hmuh a si. Atu ka chim dingmi cu Turkey le Syria ram lihninhnak ruangah a nunnak a liammi hna hi thong 40 le thong khat tiang an si cang timi kong a si lai. Thazaang a ṭhawng tukmi lihninnak a chuah hnu zarhkhat hnu ah Turkey ram ah minung pakua cu an chanhchuah khawh hnu hna in bawmchantu hna nih a hleikhun in bawmhnak an pek dingmi hna cu eidin le umnak nei lomi minung an si cang la tiah an chim theih a si. Turkey le Syria ram ram hnih chungah lihninh ruang le inn cimh ruangah a thimi hi minung thong 40 le thong khat leng an si cang tiah ram hnih in rian ngeitu hna nih an chim theih a si. Ram hnih i khua ngan pipi zong an rawk i inn zong tampi a rawk tiah hmuh khawh a si fawn. A luancia February ni ruk ah khan thazaang a ṭhawngmi 7.8 magnitude lihninhnak cu a rak chuak i hi a chuah ruangah hin minung tampi nih harnak an tuar, tampi nunnak a liam, tampi inn aa rawk tiah rian ngeitu hna nih an chim zong theih a si. Turkey ram ah cun rian ngeitu pakhat nih a chim dan ahcun Turkey ram ah a cangmi thil hi kokek thilri a chuakmi harnak vialte lakah cun a ngan bik a si la tiah Ankara khua i thawngchimnak ah an telh chih theih a si. Ram hnih ning in bawmh a haumi minung hi minung nuaih 26 leng an si kong Europe i WHO i rian ngeitu pakhat nih a chim zong theih a si. Hi linhinnak le rawhralnak ruangah hin ngakchia minung tampi cu lungzawtnak an nei i an lungtha a der tiah Turkey le Syria ram i lihninhnak a tongmi le a tuarmi chungkhar hna nih an chim theih a si. A thar an on kami Balsa timi ramri kaih pakhat cu Turkey in Syria ram nitlak chaklei ummi ram hna hriamtlai phu nih an ukmi an panmi ram cu UN bawmhchanhnak pek ding in motor pawl zong a lut cang tiah theih a si. Syria ah lihninh ruang i har a tongmi hna hi minung noih kua deng an si i bawmhchanhnak dingah tangka a herhmi hi noih 400 a herh tiah UN nih a chim theih a si. Lihnihnak ruangah hin Turkey ram ah a thimi hi 35,341 an si i Syria ram ah a thimi hi minung 5814 an si tiah UN nih cun a langhter hmuh a si. Atu ka chim dingmi cu February 14 ah sac ralkap hna nih Pru-zuan an chimhmi hna nu pawl cu mi inn cungah an tla tiah theihmi kong a si lai. Yangon ramṭhen Hmobi peng ah a ummi vanlei ralkap sakhan pakhat ah sac ralkap nu pawl cu Purachut zuan training an pek hna theih a si. Hi ni ah hin van in an thlak hna i Purachut zuan cu an cawnter hna. Hi an cawntermi hna chungah nu pakhat cu mi inn cungah a tla tiah theih a si. February 14 zinglei Hmobi ah a ummi Phufonh training cawnnak le Purachut lei training cawnnak hna nih nu ralkap hna cu Purachut zuan ningcang an chimh hna lioah atu bantukin mi inn cungah nu pakhat cu a tlak kong theih a si. Khuami pakhat nih a chim dan cun zing ah khan sac ralkap nu pawl cu training an pek hna. Cu training an pekmi cu Purachut in zuan training a si. Amah an cawnnak ah hin nu pakhat cu mi inn cungah a tla i a thi maw a nung ti cu fiang theih a si lo. An bu le motor in an kalpi tiah khuami pakhat nih cun a chim theih a si. Mah Hmobi Purachut zuannak in a tlami nu cu a thi maw a nung ti cu fiang an thei lo i a tlak hi cu a taktak a si ko tiah a zeizei he naihniammi hna nih an chim le an langhter zong hmuh a si ve. Atu ka chim dingmi cu sac ralkap nih Chin ramkulh le Karenni ramkulh, Kachin ramkulh le Kayin hna ah vanlei in bom ka thlak lai tiah timhtuahnak a neihmi kong a si lai. Sac ralkap nih Chin ramkulh, Karenni ram le Kachin ramkulh, Kayin ti hna ah vanlei in bom thlaknak tuah aa timh kong theih a si. Hiti tuah aa timhnak hi February ni 14 zan ah khan a ot i Kachin Chin le Kayin ramkulh hna ahcun vanlei in bomb thlaknak a tuah la tiah a chim theih a si. Atu bantuk in vanlei in bomb thlak aa timh ahcun a hman dingmi a hman dingmi vanlei ralkap sakhan hna cu Pating vanlei ralkap, Nasan, Naypyidaw Ela ralkap sakhan, Mandalay Tada-U vanlei ralkap sakhan, Hmobi vanlei ralkap sakhan hna kha hman in aa timh theih a si. February ni 14 zan zongah khan cuka sakhan hna cu hmunkhat te ah an zuang i bomb thlak an cawn zong theih a si. Zan zong chun zong bomb a thlak khawhmi dirhmun a si caah hin i ralrin cio a hau. Mah a tuahmi hi a hleikhun in raltuknak aa timhtuahmi a si caah hin voi tampi zong a thlak khawh i voi tampi zong a kir i a ra ṭhan kho ding a si tiah ralkap lei nih an i timhtuahmi chungin theih a si. Mi Aung Hlaing nih PDF le CDF cun hriamtlai phu hna an ṭhawnnak cu tlangcung hriamtlai phu hna hi an si i cu hriamtlai phu vialte cu PDF le CDF nih an hrampi an si. Cucaah cun an hrampi hi ka chah hna la tiah aa timhtuah kong theih a si. Cu pinah vawlei lei zong in raltuknak fakpi in aa timhtuah zong theih a si fawn. A zeisi nih aa timhmi hmun hna cu CNA CDF i an umnak hmun a simi Chin ramkulh i sakhan pakhat, KIA i sakhan pakhat, cu pinah KNU, Karenni, KNDF an umnak sakhan hna cu a hleikhun in bomb thlak aa timhnak hna an si kong theih a si. Mah bomb thlak tikah a hman dingmi vanlawng hna cu Yak 130, Su-30, FTC 2000G, A5 timi jet vanlawng hna kha hman aa timh kong theih a si. Vanlawng tual SAC ralkap hman dingah aa timhmi hna cu Naypyidaw i vanlei ralkap sakhan, Ela, Yangon vanlei ralkap sakhan i Hmobi, Pating vanlei ralkap sakhan Makuai, cu pinah Tada-U, Myitkyina le Mithila timi ralkap sakhan hna i hman aa timhmi si. Hi aa timhmi sakhan hna hi vanlei jet vanlawng an chiahnak hmun hna an si. SAC nih thlaruk uknak a sauh hnu ah hin tlangcung hriamtlai phu hna cu atu bantukin vanlei in doh dingah aa timhtuahmi hi a si. Cu pinah fakpi zong in doh aa timh hna zong theih a si fawn. Cu lawng si loin SAC uknak martial law a chuahnak Peng 30 le peng sarih hna zongah PDF le CDF hna cu doh dih ding le fimtawl dih ding in aa timhmi ah hmuh khawh a si. Ralkap chung i thawng a lengmi le thawng theihmi ahcun van lei in tukdohnak he aa tuah ti cu ai tim ko. Asinain atu tiang ah hin datsi vanlawng datsi lei ah hin tlawmpal a chambau. Cun hriamnam lei zong ah hin aa vanlawng he aa rupmi le rup lomi hriamnam pawl an um. Asinain ṭihphan awk ummi cu hriamnam thar hi a hman sual la timi hi a si tiah ralkap hna sakhan lei in thawngtheih ning ah an chim kong theih a si. Minung pakhat nih a chim dan cun hi ka zawn i SAC ralkap nih a neihmi vanlei ralkap sakhan hna hi bom in PDF nih i kap seh law atu bantuk i raltuknak ning hi a hrawk kho ding si ko hnga tiah a chim zong theih a si. Kan thawng chimnak a zohtu le ngaitu nan za ti cungah kan i lawm.